Fáilte ais. Tá aistriú Ghaoth Dobhair an dráma grinn, Aintín Shéarlais, mar chuid go eile an airgeal filleadh. Seo cheann gan na chéad dráma a bhíodh an gcompán tusna dathadaí agus thugáin í bhreith an cuairteoirb agus iad amón cleachta. Tá ciú agus Gaeilge ar aistriú Ghaoth Dobhair, compántas a bunaíodh na trodaí le drámaí Gaeilge a thar ar stáitse. A measc na muill bhí Aintín Shéarlais Bhríghde, Nélí Mulligan, Johnny Cheann ó Gáilgeir agus Tomas Mac Giolla Bhríghde atá léirneas na drámaí go fáil. Tá siad a chlár tú anois don dráma grinn Aintín Shéarlais, faoi mhuirt ghasairí eile gan áthuaithin gurb anas Brasil atá na gcara agus faoi na heachtraí grinn a tharlaíonn dá bhair. Míte de gáineamh. Cairí sól, cairí sa gáineamha. Tá Tom a bunt an sult shéarnas a ról sa haistearí agus a bhí a dús ama. De aistrí aon dráma seo ar dús na ceradaí. Agus rinne mé sna ceara dia, rinne sna cuige dia, rinne sna seasca dia, rinne mé Shéarlais Ant agus anuistama déanú léiriú aru. Tógú Amhrachlán Ghaoth Dobhair sna seasca dí, áta sí dalta léig le cúpla bliain, tá planaí ag na haistearí síniú briseach ar léige agus díonúra chur áthaí. Tógra tá Amhrachlán a ríse sin ré cóil, spúirt réidh le cí Iúil aga, tá Ghaoth Dobhair a bíonn déant aige. Seo iad dhéirí dúine bogú más an Amhrachlán agus sin chiad dhéirí riamh aistriú Ghaoth Dobhair a bheith léiriú dráma an sa gréine. Beidh sé an phobal Aintín Shéarlais a fheiceáil ar stáitse sa ghrianann a litir cheann ar an seaartú le déag den mhí seo. Éin in i bhreis leis na ar TG4 an Ghaoth Dobhair.